Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m pø̀ngtèrìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø Zingpita nvng Pol noqngø̀m tø̀ngnø svng shvmv́n we bóy angni wa we kà go dòng taq dvtit tvlē shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Dvzv́rrì shvngbe taqkèní té vtvng pèní í we Zingpita nvng Polò noqngø̀m tø̀ngnø svng vbì angyá mvzuqnǿng dvgvp Konstantin gv̀mzø̀ koqkv́m pèí vrvng yà ngà. Zingpita noqngø̀m tø̀ngnø svng nø ang shvt vhǿm yà ngà we Vatikan shìgùng mvdv̀mø ni vrvng yà ngà. Zingpita Zing Pol noqngø̀m tø̀ngnø svng nø ang svng vgo tut nø shvt vhǿm yà ngà we The Ostian Way wa tǿò we shvrà taqø vrvng yà ngà. Zingpita nvng Pol ní nø AD 64 nøng Neru koqkv́m pèí pv̀ng ráà we vsvng rì kaq dvki vrè we rì yv́ngkèní bø̀ngté vtvng gø ni í rèí. Wervtnø angníò noqngø̀m tø̀ngnø rì nø angkíng nøng vlē ráì we ínìgø mònggv̀n taq dvgá bø̀ngte we shvràrì mvdv̀m téwa zaqlè tuq ra we shvràrì íe. Mònggv̀n shvrà vrv̀m taq vl we shvrado shvrúngshú vgorì nø kàngpè Yesu nvng shvngø̀mré kaq dvzv́rshú shvlá wáshì we bv̀nlì svng vrá nøt dvtøpshì lúnlv́m dvpvt we dvzv́rrìò dvgv̀mrì svng pungwà nǿng taq tiqboq zaqlè di nø vjú røt nøt mvcø̀n kùngà lushì we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.